Максимова Мария Виссарионовна диэмин, СХПК Бөртө технологабын. Биһи күҥҥэ 100-105 киилэ эт, говядина эт переработкалабыт. Примерно 115 ити кардынан наименование продукция таһаарабыт. Сезоннай эми продукциялардаахпыт убаһа этиттэн, кровяной колбаса, это сылгы иһэ эҥин диэн курдук онтукабыт сезоннай. Уонна стабильно котлеты, биточки, тефтели, фрикадельки, фарш тахсан турар. Уонна молочный туохтаахпыт сливки, йогурт, суорат, творог постоянно эмиэ Наһаа Хаҥалас туохтара дьахтарын тэрилтэлэрэ бары кэлэн ярмаркалыы турабыт манна. Дьон атылаһара, хайыыра көрөргө үчүгэй баайы.